tere hommikust! tere . Sain eile e-kirja arvesti vahetamise kohta, nii . aga helistan sellepärast, et ma ei soovi seda arvestit ja arvesti vahetust. ei soovi seda arvestit . Jah. Selles mõttes , et nagu üldse mõtled , et nagu ei taha seda arvestit paigaldada , Jah, selles mõttes . selles mõttes jah, seda kaugloetud. Et mis see põhjus on , et ei soovi Ei lihtsalt, või tohib kuna küsida ? nagu ikka need turvalisuse ja kõik need, millest siin meedias on nüüd läbi käinud need infod, et ma nüüd uurisin selle kohta ja sain teada, et kuni aastani 2017 vist on võimalik seda mitte vahetada, vähemalt. Aga kui teil on see kiri saadetud , siis tõenäoliselt on teil hakkab arvesti taotlusaeg läbi saama . Jah, Et aga see me on nüüd see. järjest vahetame kõiki neid sellepärast . Noh, kindlasti on teil ka neid tavaarvesteid, et ei ole nüüd ainult need enam, et Jah , aga neid tavaarvesteid enam ei paigaldata . ja see on nüüd tulenebki sellest uuest avanenud elektriturust . Jah, ei, ma tean, et ma et olen sellega kursis, aga selles mõttes, et noh, ega nüüd maailma pealt need tavaarvestid kadunud ei ole, et kuskil on ikka, et eks ma saan siis kuskil avalduse teha äkki, et seda tavaarvestit edasi hoida endal, et paigaldatakse siis kas või et tavaarvesti. kuni aastani 2017 siis mõtlete või ? Jah, aga näiteks. mis sealt edasi saab ? No eks siis ole näha, siin on veel natuke aega ka. Kaua selle tavaarvesti see, noh, kaua taatlemisaeg nagu on, et kui pikalt see ja vastu see peab? on erinev , täpselt nii nagu teil on paigaldatud , Jah, aga ma mõtlen, et et kui kui mul on te nüüd paigaldatakse näiteks uus tavaarvesti, et kui kaua tal ei , see. teile ei paigaldata seda tavaarvestit kohe kindlasti mitte . Uut tavaarvestit ei paigaldata . Olgu. Jah, Et aga kõik noh, need vasta siis praegu jääb niimoodi. saate te mulle öelda ka tööülesande numbri sealt teatise pealt ? Tööülesande number. Kus ma selle siit leiaks siin? Aha, 346 160. Aga selles mõttes , et noh , Elektrilevi peab need arvestid ära vahetama . Ei, selles mõttes, et ma saan sellest aru, jah, aga nii . selles mõttes, et kui on teatatud, et kuni 2017. aastani saab sellega oodata, siis ma vähemalt nii kaua pikendaks seda, et eks ole näha, mis selle jaoks olen muutunud. Et ma arvan, et see ei ole nüüd nii suur probleem. selge , ma lähen selle siia juurde siis . Olgu, aga jah , suur-suur aitäh , tänu teile. kõike head . Kena päeva!